Estamos acá, estábamos comiendo y acá hay una bandera que le rompí. Mirá. Si nosotros ahí está Andrés, está Andrés. Hola, ¿qué tal? Te estás filmando. Se empezó la búsqueda. Y ahí está mi mamá. Me faltan las papas. Y acá está el abuelo. Y ahí está tía. Y ya está grabando. Y acá está la bandera que rompí. Teníamos coca, pero me la tomé toda yo. Y tomé toda la camisa y tomé toda la que te hacía. ¿Se cayó el vaso? Y acá estamos comiendo acá hamburguesa. Entonces nunca te llenás o cómo? No, pasa que no lo quería hacer. Estamos acá y decimos grabar un video. La rompí. Sí, estaba. Y hicimos. La rompí, no mames. Chicos, la rompí. Ah. Se tomó toda la. Chicos, como la rompí, mirá lo que quedó. Se va. Chicos, miren lo que quedó. Quedó un... Bueno, Creo que la comida, perdón. mirá, la cabeza. Está graciosa. Se bajó así que rompa y todo. Que lo rompa. Bueno, entonces hago con esto. Esto lo llevamos a la caja. Miren, se va a grabar, si no me sale bien. Ya. 6 bananas a la mañana. Ahora es un palo potente. El que se atreva a enfrentar contra mí, ¿sabes lo que le hago? Le meto este palo. Comía 3 sándwiches gigantes. Toda la mañana comía. A la media mañana me tomé yo busito firme así. Mira, voy a dibujar ahora. Al mediodía, Y después de la tarde me comía. Tomaba por el con leche. Aunque me salió horrible la persona ahorita. Tomaba 6 vasos. ¿Sabes la persona esta? ¿Sabes lo que le va a pasar? Esto. Barritas cereales caja y caja. Y pues el chiste. ¿Sabes qué? A mí me gusta, si yo tengo que ver cosas, mis hijos que coman todo Acá lo que estamos. Yo comía por él, por vos. Estamos escuchando canciones y ahí hay un bochito ahí en la canilla. Y justo nos ponemos, ¿sabes a dónde? Acá al lado de la pared. No, ustedes no habían nacido. Ni él, mis ojos. Seba, ¿no? Al diablo, palo. No, sí, yo había nacido. A mí que me importa. ¡Mira! Como se chocó contra el piso, otra vez se creó una. Mira, digo de ahí. 35. Había nacido, Sebastián. Él nació cuando tenía. ¿Cuántos años tenía? Esta bandera le digo, miren, el que se mete conmigo, ¿sabes a dónde clavo esto? En el ojo y digo, sí, gané, sí. El récord que batí. Lo dejo de mayor el que hay. Ah, y la rompí, y la bandera otra vez la voy a romper. Igual es 4, ¿cómo no es? Quiero ir a jugar, Esa, bueno, mamá, llévate todo esto que no tenemos. espera, pasó el video. Hola, bestia, mirá. Bueno, chicos, mañana después de desayunar voy a la playa. Si ustedes viven en Mar del Plata, díganme en los comentarios de dónde país me ven. Bueno, mamá, me voy. Otra vez se rompió la bandera, chicos, mirá. ¡Ay, yo no fui, yo no fui! A caminar para allá. A caminar. No hay puesto mío.
Si me miran, mira lo que le hago. Si me miran, le voy a clavar este pan en el ojo. ¿Y vos qué te querés? ¿Qué vos sos? No, ahora así. ¿Qué soy? ¿Qué soy? ¿Qué soy? Un limón de que firme el tío Sergio, así. Capaz que se refiere a que antes estaba jugoso y ahora está exprimido. No, ahora está seco. Ahora está seco. Me piercing acá en la ceja, todo. Chicos, mirá, ahora mira, Laura, apareció otra bandera, mirá, como nueva. Y esta yo no la rompí, así que no me miren, Vamos, bueno, ¿qué Este un pibe que se parece a mí, mirá, 4 años más chico que yo. ¿Quién es? El cuñado de una persona negra. No hay nada que ver. Tu mamá lo conoció. Tenemos el piso. El doble mío. A ver. ¿Dónde está mi? Bien, macho. Se me había perdido. ¿Estás querido? Me di cuenta que no se lo quitan. Son todos muy queridos en la hamburguesa, pero... ¿Quién me acompaña con la cerveza? No, yo te estoy. No, muy bien, no sale. Comete una cosa. Te acompaño con positivo también. Encima cita. Compañero. Compañero de cerveza, ¿qué te pasa? Mi mamá se comió la hamburguesa completa. Sí, pero la cosa me queda no sé. ¿Y tu mamá es Pero déjame que yo primero, tío. ¿Mi mamá? Ay, me da. Sí, pero más sin mi mamá. ¿Puede comer mucho? ¿Eh? Puede comer mucho. Mirá, ahí dice, acá dice, dejen su like y suscríbanse, dice. Pero ketchup, pero no me importa. ¿A vos te gusta la ketchup? Mirá, se lo comen. Cuando te pusiste. ¿Y te acordás de lo que hizo Andrés? ¿Te acordás? Chicos, a lo que hizo Andrés, viste que nosotros íbamos a hacernos la leche, prendimos el coso, después Andrés tocó el coso, hizo ¡ah! Lo primieron. No, otra vez se está rompiendo esta bandera. Mirá, se está rompiendo. Che, nos podemos llevar esto, ¿no? Sí, lo podemos llevar. Mirá, así se fuma. Mirá, bien fachero. Ahora soy el coche. Miren, chicos. Ahora soy el Jordán sabio. Mi abuela de corazón se llama Noemí. Seba, mira, vamos. Seba, subí la cámara. Que subí, que se me vea la cara. ¿Se ve? Como les dijo la bandera, mirá lo que dice. Aparte ahora que ¿Qué miramos el auto, te expliqué? te va a quedar tan malo todo. Suscríbanse al canal de Jordán. Eso, hijo. Así que háganle caso a la bandera. ¿Hacerle una cita, mamá? Es simpática que se comió más raro hasta ahora por eso. Ah, chicos, Pero ahí no está la foto esa. les reto que Ahí no está la foto no del se pan. pueden quedar al final del video. Ah, y también que no se pueden, si no le pueden darle like Fíjate lo y de la pana. suscribirse en 5 Sabía que era segundos. cosa. 1, 2, 3, Yo que comida bestia ese chabón peludo. 5. Yo me comí la canela. Acuérdense de darle su La like que y te pedí, la suscríbanse. pizza estaba buena también. La mía era re cremosa, Seba, ¿viste? Queso, cebolla, Buena bacon y todo.
por comer la papa. Comé carne extraterrestre. Otra papa, miren chicos, con todo y ketchup. Pero re bonita, parecía para cuando una adorno la hamburguesa. Muy bonita la hamburguesa, muy bien armada. Es loca de una hamburguesa así. Parecía de juguete la Está hamburguesa. rica la papa. Vamos a hacer la patata. Chicos, yo en la verdad yo no vivo en Mar del Plata. Yo vivo, ¿sabes dónde vivo? Pintos del agua. Yo vivo Pintas en Estrella, ¿cuál Buenos es? Aires, en el Mar del Plata. Hay las distintas bebidas. Pinta Estela. ¿Y el agua cómo es? La botella te da Y esto, y acá, viste, Agua mineral. Ringo. Le digo dónde está, le digo dónde está Ringo. Claro,